Goikera bono korwa gasoete obisi amatuko achiire, ande ake inki oratebie omomenyi bw'ense ninki gwakorire toratebe na aroro rero egochia korisia gwakwa, nabo bagoteba amaene pi, Omweshimiwa Samuel, tiga tomoiranie ekerogo. Mbuya mono omoraria, nabo nkogenderera gotebia abamenyi ba Manga ng'a mbuya mono ase okong'a echance na ntware experience kioboraai ase ase ensemo ya obo MCA bwa Manga, na korwa tosoa ere omwaka o kabere ogochi ko omwaka ogochi gochi koba ogochi goika bono ogochi koera bono iga kabere. Because korwa 2022 mpaka bono 2024, ndoche ng'a emiaka ebere nkoera ere. Ekero twasoete omwaka omotang'ani, twaisaransete egento ntagete komany komanyia abananchi baito bonsi, egasi ya omo MCA ochorire, gochire isato. Number one, arosie richiko. Arosie richiko. Namba ibere, akore oversight, obomo komongera nki eke gegokorwa ase eward naende nki eke nki chibesa chia ecounty chigoba spent. Igo komongera. Naende namba isato, awakilishe abananchi baria bamochorete. Ribaga bakoenda bonsi pi county assembly, bono nero bachorete abawakilishe ororo. Ase emechando yabo, Emechando na kende gionsi kiabeire obaretera. Aye buna omweshimiwa oo bw'ensemo eye y'amanga, ekero gwasoete obisi, nimanyete.